Ya, tete nandi ku popife omufimanekwa. Ame ndi ku halele okupwilikina nawa koshitukulwa oshititatu okudja mokambo oko Ashipenye ta xupifa xe. Onde lineekela owa landula ngoo nawa oshitukulwa shotete noshitivali. Oshitukulwa oshititatu, manga Shipenye naxe ve lidukumanena momesho, ye eisho limwe okwa hovela ta ti, Oh, mulumenhu ove, ou na ounghala muwa ngahelipi? Hano opo ashike twa hangwa hatu ku lipula nghene tu na okuuya kwoove, ndee ove owe lieta nale. Kutya nee elunguluko lambuleni ola xo filufilu. Paife fye katu na vali efimbo la wana, ndele onda hala ashike ndi ku pe oshinakuwanifwa shimwe eshi nda hala u shi wanife po nou na oku shi ninga mongula yanakwasha. Ngeenge nena ou hole xo ile owa hala xo a kale nomwenyo. Shikwao, nande tya ku mu hole, ou li nale kombada yefingo, hano eshi otashi ti kutya ngeenge ye okwa fi, nena keshe shimwe shaye e na ile kwa li e na oshi na okuxula po. Eliko alishe laye, eenghwandabi, oonewewe, hano oinima ngoo aishe mwa kwatelwa nokambishi ngeenge oku na, otai halakana po. Eumbo leni oli na okuhalakana po filufilu, ndele nakeshe shimwe shi li mo oshi na okuxula ko. Ove naave oikutu aishe oyo wa djalekwa kuxo oi na okuya nomhepo. Sho eshi osha fa ashike keshe shimwe shi li eshi shi li kunyoko tashi ka halakana po. Hano onda hala kutya amushe ove nameme woye omu na oku ke lihanga tamu tuvikile omapenge eni omafo eenhanga doitila eshi oinima ei mwa pewa kuKativa ya halakana po. Heeno, omu na oku ka yolwa nokokadila ngeenge nena owa kala ino hala okuya oku hatu ku tumu. Hano nena eli otwa hala tu ku tume komukunda umwe ou hau ifanwa Oikola Yesu. Omukunda oo paife opu na eengoya nhano ile hamano wali kudja meumbo omu. Koima oko oku na omuti wa kula womupapa oo wa ima onyandi imwe i fike pepwaka. Omiti edi okwa tiwa nee odi li ko vati dihapu, naame ohandi ti vati shaashi naame yoo shidalelwe ndi ende ko. Ashike eshi to i ko oto kala ngoo oto ka tala ngoo omuti ou u li pokati komikulusaati noshixwa shakula shoshipeke shoshimbyu osho ihashi kuka ile hasho mukwetu, osho eisho limwe a lombwela Shipenye ngaho ye ta pula Mesho Atatu. Mesho Atatu ta nyamukula ta ti, Heeno, ou li lela mondjila. Omuti oo o omuti oo owa kondekwa komiti da kula domisaati noshipeke shi li po shoshimbyu osho shi na omafo vati a pemba wo okwa lemba. Sho oshikwao, pomuti opo, eshi nda uda vati lwopefina lao opwa tilwa ohonde, ile ndi tye, vati ohapu tilwa ohonde keshe efiku, hano kau shi naana ngaho udjuu okumona ile okutongolola, shapo ongeenge ashike ino ka fika ko. Ashike ou na nee okupwilikina nawa, shaashi mondjila omo omwa humbata, omwa edilila, mo omwa homata shihapu, osho tashi pula omunhu u kale umulumenhu. Omulumenhu woulumenhu ou woovene hano wa twa kekipa shaashi ondi wete kutya vahapu opo ovo fyee twa dja nokutuma ko hano va hano va kandulila eendjafa opo inava fya kwali ve na okufya ndele ova likola ashike eemeke kokuhashikula omalombwelo oshoyo pamwe noumwenyo vavo vanini. Hano ouna okuya lela wa manga omitengi. Oulumenhu wa dja wa dja komadi fiyo okoxwiki yokomutwe. Kudja apa, hano meumbo leni omu oto i lela wa yukilila momufitu oo wa ndekulixula nale naJonga. Shaa pomufitu apa wa fiki po, fikila tete to kongo omuti wa kula womuuva. Shaa wa i pomuti opo, oto hange pwa dja ekasha leulundiba la finda monghumbi, lo olo u na okushikula fiyo opapa ngoo tali ka xuulila. Omufitu ou oule shoshili notau ku pula efiku alishe lihadi, ile ngeenge oto ende kashona, otashi ku pula omafiku avali opo u mane ko. Ashike nee eshi u na okushiiva osheshi kutya momufitu omu ihamu endwa oufiku mo ihamu nangalwa noho. Hano ou na ashike okweenda mo omutenya, opuwo, lo eshi etango tali ka pa ovana, ngeenge ove ino hala okuninga nakufya, nena naave omufitu oo kala we u mbaduka. Lwopetameko Ou na okumona po omakondo eenghwandabi oo taa kalwa a lyatwa ngoo natango keulundiba. Omakondo aa eenghwandabi daNedjonga, hano opo kwa li ha lifile oshikwekwe fimbo kwa li omumati. Nokuli opo ashike kwa li lela peembonge doipotongo yaye opo. Omakondo aa kae na ngaa olule, hano okupwako. Natango ove kala ashike wa shikula ekasha leulundiba olo, nafiyo opengade limwe to ka hanga lomupombo. Pengade apa, opo to ka hanga eulundiba eli la fya, ashike ngeenge owa tale koshi yengade hano lwopefina penya, oto mono po omutunu wakambeu, ou nokuli to hale u tye okufike lwoponhili yomhedi yomido tadi lishilile punhatu. Kambeu oto hange e na omananga a toka pomesho, a mbweta a fa eembwingo. Nongeenge owe mu hangula, koshi yaye oto hange ko efo lakula lo olitalala mboombo lomupandapandula. Efo eli oto hange li na omeva pokati, hano li kufa po noukeka, ove to lungama omeva oo uhe a tileshi. Omeva aa e lixwa pomupolo nokoxulo yeyulu, ove natango to lixu pokati, to e lixu pokati kominwe doye. Nongeenge omwa ka kala muvahapu pamwe, amushe osho ngaho mu ninga. Omeva oo nae mu wanene ndele efo tamu li shuna koshi oko ngaashi tuu mwe li hanga ko. Konima tamu kufa po omananga oo e li pomesho akambeu ndele tamu e livaeke pombada nopedu omesho eni. Eshi ngaho otashi mu vatele opo mu ka mone eshi shi li komesho, mwa kwatelwa yoo neumbo ile ndi tye okaumbo oko tamu ka hangwa tamu ka hanga komesho. Kudja pengado opo hano pomupombo opo sha ashike mwe lidingonoka ombinga yokolulyo Omu na okumona pwa dja ekondo la kula la xwandalala lonailwaku olo mu na oku li shikula kudja opo. Ekondo eli li shikula nawa ndele nakeshe ngoo apa la pita ile la enda, nanye opo ngaho mu pitila. Po opo ngaho mu na mu enda. Hano nande ngoo napu kale punini ile pu na oshilikama, ino shi hetekela ile mu inamu shi hetekela mu shi henuke, ngeenge nena omu hole eemwenyo deni. Ekondo olo ngeenge owe li shikula nawa lela nena oto ka hanga onailwaku oyo ya omba momuti umwe womuwe. Lo efimbo olo netango oli li ngaho pokukapa ovanamudo. Ombabi ei i ku tula omunino ndele to i nangeke ongali konima to kufa mo exuli ashike ino i yuva. Kexuli oku, konga ko okaxuli ndele to liko nongeenge omwa kala muvahapu keshe umwe na makele ko nafiyo mwe ka mana po. Exuli eli omu na okuya nalo hano tamu li twala meumbo omo ngaho tamu ka nangala. Hanga nda dimbudikwa koshilwa. Ombabi ei, kwafelenge, inai kwena fimbo to i dipaya, yo ohonde yayo ino i efa i kume nande oshinima shi li lwopopepi. Oshimbodi ile ngaho efo, sho oshikwao, shaa mwa kufa mo exuli olo, ombabi i nangekeni ngaashi mwe i hanga. Shaa nee wa li okaxuli oko nena pombabi opo opu na okuholoka ile opu na okuuya omhadi yakula, nanditye ashike otape uya eemhadi dihapu da yooloka, ashike ove ou na okutala ei i na omulyatelo womunwe umwe wakula washinguba. Omhadi ei, i i shikula nawa nafiyo wa hanga omwaka yomutoko, oyo to ka hanga i li poshivelo sheumbo layo, ashike manga nee ino i popifa, shikila tete to i pe exuli olo, nokonima opo nee to i popifa. Mokaumbo kayo omo omu na omo mu na okunangala. Meumbo omu omwaka ei oto i hange mo i li mo noshiyembudangele shayo. Ashike koneka kutya mokaumbo omo kamu na epya ile oshiunda, ashike omu na omaanda, shaashi nokuli otamu ka kala mu udite novanhu tava tu okakwali. Osho yo eendaka deedidi deepalamana tadi ungumine hano ovanhu tava waneke. Mokaumbo omu omo mu na okutelekelwa ndele nakeshe shimwe shiwa ou na oku shi ningilwa hano ka kofa ashike to mbonyoka ku na eshi to ningwa mo. Ashike ame ohandi ku lombwele ashike kutya ndele to mono ngaho etango olo la ningina ino fika mokaumbo omo nena ou na oku ka hanga omaumbo aa ninga ahapu Ndele ngeenge owa ka ya mulimwe ndele to li mo sha, nena olweendo loye ola xula. Ongula eshi taku shi, omukulupe ota piti te mu pe ondjila yokoikola yesu. Nokuli ito pumbwa okupula shaashi omadi oye okudja natango pokaumbo onghene ashike ya pula komesho, hano i shikuleni ashike. Shaa we i shikula nawanawa otai ku twala natango momufitu umwe wakula wanghinamwenyo. Omo mu na shihapu sha nyika oilyani, ashike ngeenge owa shikula nawa omhadi oyo, ove to diinine nawa keshe shimwe to ka lombwelwa komwaka oyo to ka hanga nena ou na okupita mo ashike. Momufitu omo omu na ou na okukala mo ile ku ka fika lwopokati kayo penya wa fya enota loovene shaashi omu na efululu, ashike ngeenge owa shikula omhadi oyo nena oto ka hanga omhadi ei ya ya pomuti umwe wakula womonyete oo u na ekololo lakula nokuli opo to ka opo to ka hanga pwa endwa ile tapu di oifitukuti yomaludi shaashi opo hai nu, ashike ngeenge owa hange pu na eenghoshi kala ashike ofika momhadi oyo wa ukilila wa taalela kudo. Oilikama ei itai ku mono, shapo ongeenge we linyenga ndele to di mo momhadi omo. Oto takamifa nee, nande u mone ye uya pwoove tai ku nyika ile tai ku shitamene, i efa ashike, ino kukuma. Ngeenge nena omafitukuti oo okwa i, nena inda pomuti opo, ndele to nu omeva oye, na fiyo wa kumwa. Ngeenge nena owa ende nee kashona ndele to hange omidile da tanauka nena omiti edi otadi ka ninga dihapu, ndele opo to ito ka hanga vali pweenda omakasha, ashike oto ka hanga pweenda ashike eemhadi. Omeva aa ngaho otashi ti kutya ino a nwa vali ngeenge nena owa hala u kale u na omwenyo. Shikwao nee natango momufitu omu ino dja mo ino nwa shaashi ito ka dula oku ka hanga elundudu eli la shikula ko. Mesho yatatu osho a popya ngaho ndele ta mwena po manga ye ta pona onduba yomate. Manga a mwena ngaha ye eisho limwe okwa twikila ko ta ti, Onde lineekela owa pwilikina nawa, shaashi itamu ka endululwa vali mwaashishe osho sha popiwa. Didilika, ou na okudimbwa nyoko opo u xupife xo. Hano okudja pomunyete apa, inda ashike natango wa shikula omhadi oyo, ashike kudja po, kudja opo omhadi oya ninga po ekondo lakula lonyati, olo u na oku li shikula lela na lela fiyo le ku twala pomuti umwe wakula wombao oo u na oitai ya endjelela. Omuti, momuti omu omo to i, hano omo u na oku ka nangala kutya nee omwa ka kala mu va fike peni, omo ashike mu na okunangala. Omalombwelo omomuti omu omo e li nale, eshi hashi ningwa mo naashi ihashi ningwa mo, omo to shi hange nale. Ove shoye okulandula ashike omalombwelo oo. Shikwao, keshe eshi wa hala okulya ndele to shi pula oto shi pewa pefimbo opo to shi pula, ndele ohandi ku lombwele ashike opo u ka pule eshi wa hala okulya she ku wanena. Hano to pula ngaho oikulya ei ye ku yeleka, nongeenge owa ka pula ihapu, nena ngaho owa teelela omuti ou u dje po, ndele to ningi oshihakanwa shoilikama, ove yo naai wa hangikwa wa lya nale, nena ou na oku i kunga mo. Hano ka pule ei ye ku wana. Onye naana ounona vopaife mu na omafukutu. Omunhu mu na ashike omitima da kula. Hano ngeenge ou hole omwenyo woye, ka pule ei to mane po. Ove shimwe vali u na okushiiva osheshi ashike kutya ngeenge owa ende kanini, nena omiti edi deembao oto ka hanga da ninga dihapu. Ndele apa ngeenge oufiku oo inau ke ku dalela ondjaba, nena oto ke u nangala wa londa. Eshi to uvi oukwa naave kuvakweni, sho oshikwao onghuudi pedimo olo oyo ei na ku ke ku teta. Ei na ku ke ku teta filufilu. Nghi wete to ke umbaduka nohoka? Pomuti nee apa opo u na ku ka penduka ongula inene nokuli. Nokuli omuti oo oo otau ke ku pendula wovene ndele tau ku findilile koshitunhu shoipumbu noingodongo. Poitunhu opo ou na okuya po we litumba shaashi omwenyo woye apa ou li meke lii nou na okukala u na okanima kamwe oko to ka hanga ke li poshitai shimwe sha endjelela ko shomuti oo wa nangala. Kotoka ashike uha ka kukume nande okoshike shaashi ngeenge oke linyenge nena ngaho owa dipawa koinima yaapo. Shaa nee wa mono wa tauluka oitunhu oyo, nena ngaho otashi ti kutya owa fika momukunda omo nokalanda oko ou na oku ka pa onghulupela imwe oyo to ka hanga tai hade onghumbo. Eshi u na okukoneka osheshi ashike kutya omukulupe oo ke na omesho, ashike ngeenge owe uya nai ito mu mono. Okalanda aka oye u na oku ka pa, ashike ino ka handja ngeenge moitunhu mwinya owa dengelwa mo ile owa kukumifwa mo sha. kosha shaashi ngaho omukulupe ota ka dula okushituka oshifalakanena ye a ka dule eku lye po. Hano ngeenge owa mono kutya owa kukuma mangha wa li poitunhu penya, omukulupe ou nande owe mu mona ino mu popifa ove ino mu efa e ku ude hano mu enda ashike pomunghulo. Ndele ohandi ku lombwele natango kutya oufiku woye otau ka kala lela wa nyika oipa yombwa unene tuu ngeenge u na okalanda oko. Apa opo u na nee okunangala fiku olo fiyo tuu kwasha. Ya, omufimanekwa oshitukulwa shetu oshititatu opo sha xuulila po. Ohandi ya ndi ku pe okatendo kotete moshitukulwa oshitine. Eshi Omanima a mana okupopya ngaho okwa kala po manga a mwena woo a tala Shipenye naxe ovo ashike tava di oshimi koumbada. Shipenye ku shi kutya ke na vali shimwe ta dulu okuninga po shihefi ashike okupwilikina ye e lididimikile olweendo. Eisho limwe ta pula manga mesho atatu ta ti, Ondi na mbela ndi Ondi na shimwe mbela nda dimbwa po okulombwela okaana aka mukwe? Mesho atatu ta nyamukula mukwao a fa a handuka hano ta ti, Mukwetu, efimbo letu ola tali pu ko paife. Nena eshi to pula nge vali oipulo oyo ihe na mutwe nandungu owa teelela tu mane okupopya naini hano? Ove ou shi kutya efimbo kali li kombinga yetu. Eshi Mesho atatu a nyamukula mukwao ngaha ye okwa twikila ko ta lombwele Shipenye natango ta ti, Tala mumati ove, shaa wa fiki momukunda omo, hano moikola yesu, oto ka nangala moshipeke osho twe ku lombwela shi li pomikulusaati kapu na shimwe tashi ke uya po nande kala u na okalanda oko. Poshipeke opo opo u na oku ka kala wa teelela oshingauli eshi hashi uya okukosha efina lomuti oo. Hano oshi na oshinima osho oto shi efa ashike ndele tashi kosho omuti nawa nokonima ngeenge sha mane eshi ngaho to shi Eshi ngaho u wete kutya oshi li pokushuna ngahenya, to shi vakele opo u shi dipae. Omutwe washo u teta ko, ndele to i nao pombada fimbo ngaho to ka londa ko onyandjo oyo. Opuwo, sha onyandjo oyo we i kwata peke ile ya kala peke loye nena nokwaaluka koye otaku kala kupu lela ngeenge Ndee ongeenge ashike wa wanifa po ashishe twe ku lombwela. Shitiwa, hanga nda dimbudikwa koshilo. Hano ngeenge owa tete ko omutwe woshinima shinya, inda nao pomuti umwe womusaati, ou wa shiya komuti, lwokomuti oko, ndele to tale lwopefina lao, oto hange po onghumbo yeyulu lakula. Po opo, po ponghumbo apa opo to ka tenheka omutwe woshinima shinya mboli. Nokuli fimbo to londo. Nani ino londa nao, ndele opo ashike we u fiya ponghumbo apa. Ya, opo vati omukwaita na fiye peni? Shipenya vati omutwe ne u fiye ke ponghumbo opo. Ya, osho nee ngaho omufimanekwa wange, fye noshitukulwa shetu oshitine okatendo kotete opo twa xulila po. Oshikando tashi uya atuya tu pwilikine oshitukulwa oshitine. Nghene Shipenye nee ta ka pwilikina ile ta ka tameka olweendo laye. Otapu ti pwaka. Ya, uh, ou wa hala okupula nge kombinga yokambo aka, oto dulu okudengela kongodi yange 081 64 27 861, ano 081 64 27 861. Owa popya naAlex Johannes ngaho wa mona okambo koye nokuli osho. Tangi unene omufimanekwa Kalunga. Konima kwa kalongo shondumentu koima kwa kala shinine kondumbu ya noka.